Rongbari mararatum kisung pigahut Karbi Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen khai ga chinghon ke the pigajok men pen longle pata ki pipon dera jok Rongbari marat ningkarong pen CM aphan karcho down Bokajan Eliang Gang Nagaland pen Karbi Long aduya hoilong le kacharai komcha phana ki mang pen hako phusar phisaratum ki dotang long le baganatum chirai det pen non puthot bagan pen chithi thusi surihnira krenar ke paningkan Karbi Rongbarim nang senglo Rongbarim nang sengdet pen ki damtang surinira inkora pli phai kunia chiklong ni phai kreser kep ada penang an long le ka chujor dalalatum Rongbarim tengkheng damsi hemrit phalangnu pithailo lapuson Rongbarim marat kisung pigahut Karbi Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan chipachong damsi team Karbi Long lapen Dr. Tuliram Ronghang lamchaga tengpen Rongbarim marat phan phai kunia chiklo ni phai inkora tro surinira inkora pianingkan Purthimia ke manga mai pi japra langsu jutanga kramalong amat longli pata pipondet long lason ning karong ning kang sam Karbi Rongbari mararatum ning chikhang un AC patumi ani niphai kre trok ani dipu CM banglo long chetong damsi Karbi puhu choi memento mirapeng mate buke he huipen karcho asai padopon lapen Dr. Tuliram Ronghang zindabad Karbi Long Thomas Council achi the pading nang team Karbi Long zindabad puta kahiring padopon labang so karcho pona sailong Karbi Rongbarim amai phu molenteron prodip dera chunbang violet bepi dunmei phi desoiteron dunmei phulapen bang pharu so se Rongbarim mararatum chetong dunsi RDP dun lapen aprang ke bang jilanga pora hut anta Rongbarim mararaphan CM Dr. Tuliram Ronghang chirap cheto dun bom jilang aphan ning chet hepon pensi nesen pen pachun ponlo Anparta thang chiklo CM Dr. Tuliram Ronghang humri damji pusi namchak chipidun Bokajan penanan tirang Karbi Long Loy